sen puret vaevan veren ja sukin jää. Näin tapsuu ja kirkas valmiin. Mä oonks väga onnelik, kun mä saaksin oma mitmekynne aastase töö tulemuse edastada teistele. Ja teised tehnikud siis vaatavad, kas see kõlbab kuskile või ei kõlba, sest see on nende otsust. Nii, nüüd ma katsun selle lasi siit lahti saada. Okei. Okay. Nii. Ja onkin meil lahti see. Siia läheb kipsi peale. Ja nüüd see ka on jälle kipsi valmis, mis ma sinna peale panen. See on korralikult kipsi läbi. Ja nüüd näeme seda, kuidas vibratsioon paneb asja paika. Täpselt samamoodi paneb see gitar mind omikul paika. Näed ja näed ja läheb ilusti paika. Nii. Hea sõna paneb ka vahest mõne inimesele elupaika. Ja nagu ma rääkisin, mitte vett imavate pindadega tuleb see asi kokku viia. Nii ongi tehtud. Üle pressida ei ole mõtet. 45 minuti pärast me võime selle asja nüüd lahti tegema hakata. Nüüd ootame selle tirin ära ja siis paneme uue aja. Ja nüüd me võtsime selle need pooled niimoodi lahti. Kuna meil oli see pool oli ka ilusti hästi isoleeritud, siis tuleb ta ilusti lahti. Nüüd selle poole isoleerime ära. Ja korraliku isolandiga. Ja nüüd laseme sellele asjale ära kuivada. Siis ei jää pärast meil see materjal siia kinni. No 15 minutit on korras. Jätame ta siia päikse kätte kuivama. Siin on nüüd näha siis töömudel ja pärismudel. Nüüd me hakkame seda siit lahti võtma. Tasakesi kergitame selle asja siit ülesse. Nii, me hakkame seda ammas siit maha võtma. Me võtame selle amba siit küljest ära. Sellepärast, et me peame selle amba nüüd puhtaks pesema. Ja asendame selle vaha baasisumaterjaliga. Me eraldasime selle amba. Nii. Ja võtame ära siit selle üle liikse vaha. Nüüd me paneme siia selle amba uuesti tema kohale tagasi siia. Tähendab, kas see on nüüd see hammas, mis inimesel ära tuli? Jah, see on nüüd see sama hammas. Kui meedikud panevad siin käsi ja jalgu tihku-kähku külge, siis mina võtsin endale ka loa, et ma panen selle amba talle siia proteesi materjali külge ja saan siis niimoodi
selle asja ei korda. Nii. Päike on meil kaabiks. Nüüd ma annan selle puudu osa siia, mis ma nüüd hambaga nagu ära. Laseme tal natukene jahtuda. Kile. Ja nüüd me paneme selle hamba siia. Ja vajutame ta kokku. Ja nüüd see hammas vajutas oma jälje. Siin. Vähä. Jälge on praegu veel vähä. Eriti tähtsad on nyt need kohad siin. Nii. Viime jälle lampa paikka. Erilaiset. Nyt panen se kile ja pressin. Kui on se ühe hambaga töö, ei ole suuri jõudusid vaja. Aga kui on juba mitu hammast, siis sellisel juhul on hea. Vaatame, kas on. Nyt kõik jäljed peal. Ja selle kile nüüd ära eemaldame, siis me näeme, et on. Nüüd me paneme selle varju. Nüüd me puhastame selle hamba ära. Nüüd hakkab üks igamane uhke jant selle asjaga. Nüüd me modelleerin maha esimese massikihi. Siit hamba juurest ma modelleerin võimalikult vähe maha. Aga samas nüüd ma toon kõik need metallipiirid välja. Sest siis on mul hästi hea ja kerge seda metalli paika asetada. Mainisid, et keegi teine seda ei tee maailmas. Miks see nii on? Ma ei tea. Ei ole näinud kuskil, et keegi oleks niimoodi teinud. Miks sa arvad, miks nad nii ei tee? Sellepärast, et nii on nagu kõik tahavad ühe korraga ja ruttu. Mina pressin seda tööd kokku 3 korda. Sellise variandi puhul. Aga teised teevad kõik selle ühe korraga. Ja neil jääb see pind, jääb toetama. Aga nüüd... Jääb toetama mille vastu? Selle vastast poole vastu. See, mis siin vastas on, see pind jääb, metall jääb lahtiselt. Aga kui see metallkarkass on mul kõik baasise materjali sees, siis suu selle metalliga kokku ei puutu. Nagu elektrijuhtmel on isolatsioon peal. Aga nüüd, kui me jätame selle metalli välja, siis tehnikud teavad, et aastate möödudes, kui metall on paljas ja siit nüüd hakkab baasise materjal, siis siia kohta tekivad niisugused imelikud asjad. Ja see on siis, tekib see sellest, et metall paisub omamoodi ja baasise materjal omamoodi. Ja aastate pärast ei ole see asi enam kõlbulik.
ja tuleb baasis ära vahetada. Aga sellisel puhul nagu siin, kui teha terve töö nii, et karkass jääb sinna sisse, siis sellisel juhul ei pea seda baasist nii kähku vahetama, aga baasise peab ära vahetama siis, kui toimuvad suus muutused ja baasis jääb tühjaks alt. Siis tuleb juba ümber baseerimine teha. Teevad niisugust rütmilist, meile võibolla mitte mõistetavad muusikat või helisid, siis nad äälestavad ennast. Ja see, et samaan oskab nüüd ilma ennustada, et see on mingi jama. Kui mingi tõeline samaan, kes ikka oma ametit ja asja nagu tunneb. Ma panin pulbi ja monomeri kokku. Nii, ja lasen ta olla ühe minuti. Okei, ja mis sellest tuleb? Sellest tuleb igeme mass. Ja nüüd ma olen siin aastate pikkuse töö tulemusena saanud sellest ja sellest ainest kokku ühe niisuguse aine, mis aitab mul seda massiga tööd teha. Sest see mass, mille ma nüüd sain, muutub väga pikalt töödeldavaks. Nii, jälle kaan peale. Ja nüüd ootame ja jälgime. Nüüd ei tohi vahepeal siin eksida. See asi on nüüd niimoodi, et kui see asi maha magatakse, siis läheb asi nahka. See aine on nüüd õhu käes. Ja tema omadused ei muutu nii kiiresti, kui me oleksime tavalise massi seganud. Siis nüüd selle õhu kuskil 5 minuti pärast oleks see massi poolt niimoodi, et tuleks küveti panna või vormi. Aga räägime siis vormist. See oleneb nüüd kõik, kuidas nende kahe aine molekulid on ehitatud. Missuguses seisundis on need aatomid. Olen selle asjale pühendanud üle 10 aasta. Tõstnud neid molekule nii ja naapidi ja paigatunud need aatomid ka nii ja naapidi. Aga nüüd mul on see tulemus juba tükka aega tagasi käes. Ja otsustasin, et äkki huvitab teidki see. Näete? Mass on ikka veel pehme. Ja nüüd on 7 minutit on see materjal siin õhukas olnud ja ta on ikka sama väärne. Okei. Ja nüüd on see mass meil ikka veel niisugune. Ja nüüd ma võtan selle massi. Ja viin ta paigale.
Nyt paneme selle kile. Ja viime ta siia peale. Üleliigne mass tuli siit välja. Asetame peale teise poole. Selleks, et need massid siin kinni jakaks ja viime ta pressi alla. Kui ma olin väga väike poiss ja mängisin alles liivakastis, siis seal liivakasti lähedas oli üks maja ja selle aknad tehti hommikul lahti ja hommikul hakkas pihta. Marina, Marina, Marina. Ja see laul saatis terve minu lapsepõlve. Mitmed aastat, mis ma seal liivakastis mängisin, hommikust õhtuni kuulsin seda laulu. See laul hakkas mulle väga meeldima. See itaalia keel ka. Läks aega mööda ja kui minust oli saanud hambatehnik, ja ma olin väga paljude firmade materjalidega tööd teinud, siis nüüd ma olen jäänud selle Itaalia materjali juurde pidama, sest ta on kõige meeldiva materjal minu jaoks. Sellega on võimalik teha seda, mida ma soovin teha. Ja nendele Itaalia firma inimestele ma sooviks oma poolvigases itaalia keeles laulda mõned laulud, eriti meeldib mul Itaalia muusikast Ricchia Poveri ja Albano ja Romina Poveri. Piccolo, piccolo, piccolo amore, piccolo, piccolo, piccolo amore, piccolo, piccolo, piccolo amore, piccolo, piccolo, piccolo amore. Laulud olgu selle firmale tervituseks. Ma väga hea meel, et ma olen leidnud need materjalid ja nendest materjalist saan niisugust asju teha, nagu mu süda ihalda.
vaevattu muretega tormattu, et sa saaksin anda valmistumaan.